Prévu en 2023, le lancement du Grand Musée de l'Afrique s'inscrit dans le cadre du premier plan décennal de mise en œuvre de l'agenda 2063 de l'Union africaine. Le mémorial permanent de la traite des esclaves du Musée d'Afrique mettra en valeur le riche patrimoine culturel du continent. Le grand musée africain prévu en Algérie, en bordure de la mer Méditerranée sur le site de la baie d'Alger, va constituer un centre de coordination pour rappeler aux générations futures leurs origines. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بتحية الإسلام، أزول فلاون، bonjour ولا bonsoir، كل واحد وين راه. الإخوة في يعني dans toute l'Algérie et à l'extérieur de l'Algérie, dans le monde entier, mes chers frères, bonjour، السلام عليكم، مرحبا بكم خوتي. قبل ما ننطلقوا في la vidéo، ماذا بكم ما تنساوش دائما باش تلايكي وتبارطاجي وتخليو لنا commentaire في صندوق التعليقات، يعني باش هكذا نشوف الرأي تاعكم. اليوم راح نرجع لواحد الموضوع مهم عنده بزاف. على كل حال، هو يعني هذا الموضوع كان وقع وما فقنالوش، on n'a pas fait attention لهذا le sujet هذايا. وهذا الموضوع اللي يهم التراث في افريقيا، le patrimoine en Afrique. اذا l'information انايا فتشت عليها، لقيتها يعني par le pur hasard باش لقيت هاد l'information هذه، حبيت نبارطاجيها معكم باش تكونوا على بالكم. Alors le grand GMA، le grand GMA هذا يا جماعه قررته l'Union africaine، الاتحاد الافريقي قرر بهذا المشروع الكبير جدا، وهو يعني لكل القارات الافريقيه، وتقرر هذا المشروع باش يديروه وين؟ في الجزائر. يعني le projet il a été décidé de le faire en Algérie. نعطيكم شويه هكا نظره خفيفه، نعاودو نوليو نشوفو نوليو. The Commission, in collaboration with the government of the People's Democratic Republic of La Commission, en collaboration avec le gouvernement de la République algérienne démocratique et populaire, est en train de créer le Grand Musée de l'Afrique, GMA, un projet phare de l'agenda 2063 de l'Union africaine. Le GMA mettra en valeur, profilera, protégera et promouvra les riches patrimoines culturels et historiques du continent. Protect and promote the rich cultural heritage and history of the continent. Bon, ce que vous avez vu là، يعني القرار هذايا مهم جدا جدا جدا. وش هي هذا le grand GMA يا جماعه؟ Le grand GMA هذايا وهو le grand musée d'Afrique، le grand musée d'Afrique في افريقيا، يعني اكبر مشروع في افريقيا تاع واش؟ تاع التراث الافريقي، le patrimoine africain يا جماعه. معناها les Africains، Union africaine a décidé de construire un grand musée qui va rassembler le patrimoine africain en Algérie. معناها الاتحاد الافريقي قرر باش يدير المشروع الكبير هذايا نتاع ال patrimoine، التراث الافريقي، تاع التراث الافريقي، باش وين يديروه؟ يديروه في الجزائر. وترفد القرار وشاركوا يعني فيه كل الوزراء والناس المعنيين بالتراث الافريقي اللي راح يحط هنا في الجزائر. وهنا في الجزائر خيروا له يعني مقرين. المقر الاول provisoire، ماشي يعني définitif. المقر النهائي تاعو هو مشروع راهو في طريق البناء، il est en cours de construction. وداروا كيف يسموه un siège provisoire، جاو دشنوه وكلش ومع المحافظة يعني الإفريقية، مع المحافظة الإفريقية للتراث والثقافة وكلش. و يعني المقر تاعو النهائي راهو في طريق الإنجاز في الجزائر. راح اليوم نخليكم باش تشوفوا هذا المقر هذايا. اذا النهائي راح نوريكم تشوفوا ما هي الزيارات اللي قاموا بها، وش اللي يعني تكلموا عليه، ما هو الشيء اللي تفهموا عليه. هذا التراث يعني الافريقي ذو أهمية كبيرة بالنسبة للجزائر، خاصة مع التراث يعني الجزائري، وهذه تعتبر ثقة كبيرة في الجزائر. C'est une grande confiance pour يعني c'est une grande confiance pour l'Algérie باش les Africains donnent leur patrimoine à préserver ويولي للزيارة ويحطوا فيه des pièces très importantes en Algérie هنايا. Ça n'a pas été fait par hasard. Tout a été choisi, le pays il a été choisi, l'argent du projet, الأموال تاع المشروع، الثقة خاصة اللي حبيت نهضر عليها. For our future generations. Avec cette infrastructure propre à l'Afrique, la Commission de l'Union africaine interpelle la communauté internationale sur la restitution des emblèmes culturels africains, des symboles arrachés aux Africains durant la période coloniale et qui restitués contribueraient à réparer l'histoire. High in the agenda of the Union is the issue of restitution of heritage resources. La question de la restitution des ressources patrimoniales figure en bonne place dans l'agenda de l'Union. À cet égard, la Commission a rédigé une position africaine commune sur la restitution des ressources patrimoniales afin d'assurer le retour rapide du patrimoine pillé du continent et d'aider les États membres à entreprendre des négociations pour la restitution des ressources patrimoniales. Negotiations for the restitution of heritage resources. En 2021, l'Union africaine a décliné l'année sous le thème « Les arts, la culture et le patrimoine », prouvant ainsi le ferme engagement des dirigeants de l'institution panafricaine dans le développement et la promotion de cet important secteur. Un engagement pris pour préserver l'esprit du panafricanisme et de la renaissance africaine. وعلى بالكم حنايا المشكل تاعنا تاع التراث نتاعنا اللي راه الفراقيش هذوك جيران السوء راهم يسرقوا في التراث الجزائري ويحبوا الاخر كلش. Donc هذه يعني تكون l'occasion même vis-à-vis يعني تاع les organisations internationales، المنظمات الدوليه للتراث كيما اليونسكو وكلش. هذه تعتبر une marque de confiance كبيره في الجزائر، وحنا باش التراث هذا الافريقي لازم نحافظوا عليه ونتكلموا عليه ويعودوا كاع les Africains يجيو هذا le grand musée. كاين d'autres musées على كل حال في العالم، كاين musées في العالم، في l'Afrique du Sud، في افريقيا الجنوبيه، في فرنسا، في كلش، ولكن هذا c'est le grand musée africain. Donc خليكم تشوفوه جماعه، خليوا لي الراي تاعكم واش الاخر، ومبروك للجزائر يا جماعه، ونتلاقاو ان شاء الله في لقاء جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Le Grand Musée d'Afrique est une invite à renforcer le rôle des arts, de la culture et du patrimoine dans la construction d'une Afrique propre aux Africains. Il s'agira d'explorer en permanence comment partager stratégiquement les messages clés liés à la protection, à la promotion et à la préservation des richesses culturelles et naturelles de l'Afrique qui sont essentielles pour une économie créative.